K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Rub'elaj chaq xninq'ehinkil li Paswa, naxnaw li Jesus naq xwulak xhonal naq taa'elq sa' li ruuchich'och' a'in ut taaq'axonq rik'in li Yuwa'b'ej. Jo' naq kixraheb' li xtzolom li wankeb' sa' ruuchich'och', kixraheb' chi tz'aqal re ru toj sa' roso'jik. Yookeb' chi wa'ak ewu, ut laj tza ak xk'e sa' xk'a'uxl laj Judas Iskariote, ralal laj Simón, naq tixq'axtesi li Jesus. Naxnaw li Jesus naq k'eeb'il chixjunil sa' ruq' xb'aan li Yuwa'b'ej, rik'in li Yos elenaq chaq ut rik'in li Yos xik re. Jo'kan naq kixaqliik naq yo li wa'ak, kirisi li xb'atb'al rib', kixchap jun li t'ikr ut kixb'ak' chi xsa'. Chirix chik a'in kixk'e ha' sa' jun li emel ut ki'ok chi xch'ajb'al li roqeb' li xtzolom ut kixchaqob'resiheb' chiru li t'ikr b'ak'b'o chi xsa'. Naq kiwulak wan wi' laj Simón Pedro, a'an kixye re: Qaawa', ma laa'at tatch'ajoq re li woq? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Li yookin chi xb'aanunkil ink'a' nakataw ru anaqwan, toj moqon toxaataw ru. Ut laj Pedro kixye re: Maajoq'e taach'aj li woq. Kisumeek xb'aan li Jesus: Wi ink'a' tinch'aj laawoq, ink'a' tattz'aqonq wik'in. Kixye laj Simón Pedro: Qaawa', moko ka'aj ta wi' li woq taach'aj, taach'aj b'an wi' eb' li wuq' ut linjolom. Li Jesus kixye re: Ani ak x'atink ink'a' chik naraj ch'aje'k xb'aan naq ak saq ru li xjunxaqalil. Ut laa'ex ak ch'ajb'ilex, ab'an moko chejunilex ta. Naxnaw chi us ani taaq'axtesinq re, jo'kan naq kixye: Moko chejunil ta ch'ajb'ilex. Moqon, naq ak xch'ajeb' li roq ut xk'e wi' chik li raq' chirix, kihilank wi' chik sa' meex ut kixye reheb': Ma neketaw ru li xinb'aanu eere? Laa'ex Tzolonel ut Qaawa' nekeye we, ut yaal nekeye xb'aan naq laa'in ajwi'. Wi laa'in li Qaawa' ut laj Tzolonel xinch'aj leeroq, laa'ex ajwi' tento teech'aj leeroq cherib'il eerib'. Xk'amb'al eeb'e xinb'aanu, re naq teeb'aanu ajwi' laa'ex jo' xinb'aanu eere. Raatin li Qaawa'.